ɓiɓɓe adama tedduɓe waɗi en julɓe waɗi en kam moftireɗaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam farli hoore meɗen farillaji fino heɓiren moƴƴereji e ɓuure no e ɗin farillaji horugo lewru suumaye en yettimo eɗen seediti ko kanko to woni reweteɗo eɗen seedi tandiraɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaɗo Allah ko nulaɗo Allah eɗen seedi wonde o yettinno nulal ngal o laaɓani moftene reedu o ɓangini o laɓɓini o feññini o holli en ko honno rewirten Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah juuɗa e makko juuɗa e sahaba e makko ɓen fof juuɗa e hoore kala jokkuɗo dina kaɓe jokkuno kan yo Allah jokki en kan dina o tabintina e hoore makka ko ƴettiten kadi e nder makka allahumma amin. Are musidɓe julɓe tedduɓe karamogoɓe ɓe Allah tawni ɗo e mawɓe e haray on salminama salminango l'islam ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko saɗi men en fof ko tooli e ngal duɗal ɗo o laare sitti duɗal ka sukaɓe meɗen ka fayɓe meɗen woni e huƴƴinede alqur'anare nde haray e weltanike ɓe karamokoɓe wonɓe ne andeɓe ɓe fayɓe ɗo hunjinaɓe jangginaɓe andinaɓe alqur'anare nden andinaɓe sunna nelaɗo on andinaɓe ko honno Allah rewirte e weltanike mawɓe ɓen ka nokkure ɗo e autorité jiɗin fof religieuse on administrative o fof e weltaniɓe eɗen jarni ɓe ɓe newnugon si waɗe tumtugere waɗa ka maɓɓe ɗo haray ɓe médiaji ɓen kadi hiɓe jarna ɓe weltana hiɓe eggande en ko tawata nafay bugano en ka woɗɗi kala médiaji goo koko bonni ko woni e sakude kono jogui kadi médiaji goɗɗi goo wonɗi e sakande en kadi ko moƴƴi ko nafata haray ɓe wiiɗo e yewtu ko raɓɓiɗi ɓay tango nangi en ko honno julɗo on jaɓɓorta leydi suumay kayfa yastakbiru lmuslimu chahra ramadan honno julɗo o jaɓɓorta lewru suumaye no jaɓɓorta lewru suumaye ko heɓurgol taw wonki makko ki o laɓɓinaki taw wonki ki no faala yo suumaye hewtu no ɗonɗa no ɗomani ɓe gandi si woni joni goɗɗo satinanama teddungal mawgal hittungal e makko sago makko nayo ɗum neɓu si ara sago makko koye hewtu heña hara hiɗen anduno andugol ɓuri no andirɗen ɗo ni moƴƴere wonde e nder lewru suumaye fayda e yenotono wonde hara ka waɗi lebbi tati wo ko e suumaye ara si innanoma joni howrol suumaye gayni wo o heɓay $50,000 pelletti harayno suumaye no hitti ko harayno ha yette soɓɓe no hittidiki suumaye no neɗɗo heɓrorta fi suumaye no e wi heblagol wonkiki heɓrugolki so'a moƴƴereji wonɗi e nder suumaye ɗi ko lewru ndu Allah yafoto bakkatu e muɗum o yafata ko bakkatu jiyaɓe ɓen e lebbi luttuɗin wano o yaforta noon ka suumaye yurmede makko nde o suddata julɓe ɓen o saƴina e hoore maɓɓe e nder suumaye o watta ɗum e lebbi luttuɗi ɗin e nder suumaye jemma goto no woodi nder ton kala moƴƴere nde waɗɗa e nder on jemma ɗon no ɓuri si a waɗi wano nde moƴƴere ɗon e nder lebbi wulure ɗum ko duuɓi 80 e ko fawi lewru suumaye ndu nde laaɗo meɗen sallllahu alayhi wa alihi wa sallam no makani en wonde jemma be jemma no woodi ɓe Allah rinɗinta natugol yiite lillahi utaqa'u fi kulli laylatin
كما ورد ذلك في الحديث الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اقترب شهر رمضان يقول جاءكم رمضان شهر كريم فرض الله عليكم صيامه تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران وتصفر فيه مرضة الشياطين فيه ليلة هي خير من 1000 شهر فمن حرم خيرها فقد حرم. نلا ستاوي صلى الله عليه وسلم ستاوي سوما يباتنوك وما كان الصحابة بين أو لو سوما ينوم لهيوتي لو ودا نباركي كوني باركي كنافور دودله كنيما دودو ومجريجي هيولي وما كي الله فرلي امودو هورو غولدو enen ru lewru don dambude aljanna de fo udditete mana ko watta ha neddo nata aljanna ko tawano niwi no weebiti dambude yite de soke mana mum ko watta ha neddo nata yite ko hara no metti hebude no pottiti weebira wa ko weebiri kon e lebbi luttudi di o maaki sheytaneji jani din di kolbe di challe habbe di dumbe o maaki e nden du lewru sumaye jemma gono ton on do mojjere wonde e bakko nden no buri mojjere wonde e lebbi wulure o wi mo dalama nden mojjere hebotonde e on jemma don kulayda to gadri o wi hana ko woni kata do ko woni dalado en baharay o fadi fadudo mojjere heboton nden e nder on jemma do ko odo tigi tigi woni fadudo ko odo woni kata do dole rusuma yedo nelaano men sallallahu alaihi wasallam o ma kani e wonde idha jaa ramadan nada munadin ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alsharr aqsir fa inna lillahi utaqaa fi kulli laylatin wa dhalika fi shahri kullihi o ma kisi lewru sumaye dum hewti noddowo nodday ewno todo ewno dum ko Allah imi da malaikajo ewno o ewno o wi'a hondum o ina hey anda o ko moƴƴi faalaɗo moƴƴere faalaɗo malal faalaɗo aljanna immo ñoroɗa immo dadoɗa dantoɗa daroɗa fewdo mum on hewti setto mum on hewti traite mum on hewti an waɗowo ko boni an ɗaɓɓowo bone raɓɓinɗinno jooɗo na fewdo ɗum watte no jeeya e kata waɗugol bone fewdo ka yimɓe ɓen fof ne wadde moƴƴereji ɗin ɗo fewdo ka moƴƴere nde weeɓi ɗo ka wona e cikkodirede moƴƴereji ɗon profitugol ɗon waɗa ko boni ɗum ko kata molana ɗum o maaki Allah no mari rinɗinteɓe jemma be jemma e nder jemmaji suumaye o maaki ɗum non ko lewru ndum fof mana rinɗine gongol ko Allah winda wonde oɗo kaari mo kaari oɗo ko naato aljanna kaari mo kaari kadi ko naato aljanna on listi windete jemma be jemma Allah taw hara inde meɗen yorino e listi ɗi feƴƴinoɗi ɗi si tawile hani ɗum windaka Allah e ɗum winde e ɗum suumayeru ɗo idan ko on tigi heɓlorta e suumaye on kadi ko préparota suumaye on yo eɓɓan ko wiyete ko barnamij ramadani programme fi suumaye ko laabi jelu faalaɗa cippinde alqur'ana o timminde alqur'ana o ko laabi jelu innen ko laabi joyi faalɗa e nder lewru ndu ndaaru o jusu 30 oɗo sendutumo inna joni balɗe joyi kala mi timmina mi timmina alqur'ana o eɓɓa leereji ɗi ko si subaka juulama mi jangay ɗon leere ɗiɗi masala alansara ɗon e futuro mi juula
si mi gayni nafude mi waɗa ɗon 30 minutes ma 1 heure de temps mi janga eɓɓa waɗa programme o siko defte ko farɗa hunjade ma farɗa reftade en tout cas waɗana hoorema programme eɓɓana hoorema eɓɓore wandi heɓɓe réussite ɓen heɓuɓe ko ɗaɓɓete ko honno ɓe heɓiri ko o zamanu ɓe waɗi programme 24 heures on enen e maɓɓe fof ko gotu kono ko hutorgol o 24 heures ko ɗo ɓurdude enen fayda ko ɓuri ɗurde kon e meɗen fayda enen 24 heures on sa feccima pecce tati ɗiɗi jene fof ko bonnaɗo ina eɓɓana ɗum ɗum ɗo no jeeya e ko suumaye o ko habborte ko honno kadi suumaye habborte ko tuububu e laaɓuɗo ala sallah sallama no yamiri e yo en tuubu allah subahana taala yamiri en o yima tuubu ila llahi jamian ayyuhal muminun la'allakum tuflihun tuuba rutto e allah e si tawi no toñino yimɓe no jogani yimɓe haqqeji no taƴodirno e yimɓe o eto o regila ɗum ɗo ko moƴƴina ɗum ɗum haɗa suuma e tawdalimo e ɗum o koɗo tedduɗo tan ɗum tawɗo on tigi ɗin piiji ɓe anndi si a jogii koɗo tedduɗo ka suuduma piiji goo a pottineɗi taw a itta a woncita a ɗum ɗo taɓe tawa en ɗum taɓe yiyan en ɗum ɗo itte ɗum ɗo taw a yonti ittuɗin ɗo fof ta suuma e taw hiɗa taƴodiri e goɗɗo ta suuma e taw hiɗa jogani goɗɗo goɗngel hiya anndi ka woni ronka ɗaɓɓirdemo yo o yaafuma no jeeya ko suuma e heɓlorte kon e heɓlante kon préparane eɓɓalngol fi huntingol horuɓe ɓe laala mene sallllahu alayhi wa sallam o maki man fattara sa'iman falahu mithlu ajrihi aw mithlu ajri sa'imi min gayri an yankusa min ajri sa'imi shay'a laaɗo maki mo huntini horuɗo o heɓa e ɓeɗu baraji ko horuɗo heɓi kon kono noon wonaka baraji horuɗo ɗon ƴettete dey kanko o jonne allah ƴettay kam mari ɗon ka lannata ɗon ka ɓural muɗum ko noon ko ƴettata o yoɓa on idan eto an kadi waɗa programme enen e nder suumay o fof ko jeno faraɗa huntinde ndana embere ma no woodi woɓɓe koye ɓe wawi huntinde ñande o ñande ɓe wawi huntinde gooto ma ñande o ñande ɓe wawi huntinde ɗiɗo ma tato ma jowo ma sappo seno moye mo no wawi mo wawa no woɓɓe go ɓe wawa tawade ñande o ñande kono e nder suumay on fof mawdi ko on tigi woni miskino ko woni taafu o mo wawi heɓude tamaroji 5 ko jonna horuɗo sa jonni goɗɗo tamaroje 5 o ñamiɗe ara e huntinimo ɗum innaka koyo ñaamo ha reeri ɗum hewta dow ga eɓɓana ɗum ndara moye ma on allah subahana taala no andi ko waɗɗa ko ngemo andi ko luttiɗɗa ko kadi eɓɓana ko miskinɓe jeeɗo wallitotoɗa ko moƴƴereji jeeɗu eɓɓuɗa waɗugol e nder o suumaye ka dankagol alyatimaɓe ka okkorgol miskinɓe ka wallitagol hato yimɓe walliteɗe ɗin ɗo eɓɓana ɗum waɗa planification eɓɓa ko ɗum ɗo eɓɓuɗa e nder suumaye o ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo a réalisé ɗum ɗo a waɗay ɗum ɗo ko ɗum ɗo suumaye eɓɓante eɓɓana piiji si tawiɗa wadde ɗum piiji hawniɗi piiji bonɗi hanɗa jogii programme darugol ka YouTube e Facebook e ɗum ɗo piiji e série ji e film uji ɗumanɗiɗi etoɗa ɗum ɗo fof e fasa ɗum monta ɗum fes ta suumaye tawdange ɗum ɗo few eɓɓana fi naafugol ngol ko julirde honde naafata e muɗum ko honno naafirta kala ko tawata sakkotoma e waɗugol moƴƴereji ɗin etoɗa pottina ɗum no jaawi ko suumaye haɓɓorte ko no woodi alhaaliji goo si tawi ya hilni waɗugol ɗi a wawata gollude dewe goo ɗin etoɗa regila ɗin aɗa suumaye ma pundeji goo ɗi empêchete waɗugol dewe goo etoɗa ɗin ɗon regilaɗi si ɗi wawi regil sina ɗum satinaɗi ɓaawa suumaye ɗum ɗo mi gollani kon ko ɓaawa suumaye no jeeya e ko suumaye haɓɓorte horugol korka waɗɗi kama so tawi ɗo ñawlino eto haɗa suumaye taw dalmande ñamande si tawi nganto ko wanno ha ñawliɗa ko nganto ngon iwi ɗon ɗon haɗay ko ya reero ɗum ɗon moƴƴintinna ɗum ɗon
itta ngol ɓoggol ɗon e dande ma few no jaye ko suuma e heɓlorante si tawi ɗe wonde e nawnaje ɗe tawata ɗe empêchete horugol ngol kono a ƴetti lekkele goo wona wonduɓe diabète wonduɓe tension wonduɓe e nawnaje goo no woodi lekkele ɗe ɓe ƴettata yahu ka docteur jo ma on ena suuma e ɓatti mi faala yo ndaara nan cellal angal eta cellal angal si tawi no woodi lekkele komi ƴetta fewnu ɗo mi ƴetta lekkele gisa fewnu ɗo mi prépare mi heɓlo fi suuma e o waɓe yettoma joni ɓa yawde gastrite yawde ɗum ɗo sa ƴettide lekkele ɗo e nder balɗe tati ma balɗe nayyi a wawa e horude ma ka sullagol warrani ka humtagol warrani almuhim préparoɗa ko tawata ɗum ɗo empêcher fiita horu nawnare so tawi no woodi lekkele kon tigi wata ƴettugol on tigi foola nawnare nde ko wawa horude yo préparo mana ko yonti eɓɓa wonde si allahu tawnimo suumaye o rayni o eɓɓana kala moƴƴereji ko waɗete ko e suumaye o eɓɓana kanko kadi o waɗayɗi o préparay ka naafugol ka timmingol korka kam ka waɗugol sadakaji ɗi ka janngugol alqur'ana o ka yamirgol ko moƴƴi haɗa ko hoɗi ka ɓeydagol ka diina muɗum ka jokkugol enɗanji muɗum ka nafugol yimɓe ɓe ka moƴƴintingol jikkuji muɗum ka pottingol ellaji muɗum ɗum ɗo fof o prépara o hebla ɗo e suuma e on arde suuma e ara tawa ko neɗɗo wonɗo pré fi jaɓɓagol lewru moƴƴere lewru yurmede lewru yaafuye lewru ɓural mayru on ko Allah tun andi laaɗo men sallllahu alayhi wa alihi wa sallam o ma kane man sama ramadana imanan wa ihtisaban wofira lahu ma taqaddama min dambihi mo hoori lewru suumayendu no haaniri noon tawa himo gonɗini wonde ko Allah yamiri yondu hoore himo tañƴini kadi baraji heɓotoɗi e munɗi Allah yafotomo bakkatuji makko ardinoɗ ɗin waman qama ramadana imanan wa ihtisaban wofira lahu ma taqaddama min dambihi ko noon mo dari ke naafugol e lewru suumayendu tawa himo gonɗini wonde ko Allah yamiri ɗum himo tañƴini baraji yo Allah foɗi e munɗin Allah yafotomo bakkatuji ɗin ɗum lewru ɗo ko lewru wakkilagol ko lewru ñoragol ko lewru bongodiro ko lewru foolodiro mo ɓe yogi inchallahu ɓay mi anda suumaye aroru ɗum 2026 si ɗum tawayla inchallahu e ɗum ɗo mi hollay allahu subhanahu wa taala e rewal komi waɗari ha hande suumayji feƴƴuri ɗi ƴetta on anndi fiɓa ɗum ƴettoɗa waɗa ɗum kadi en anda koye suumaye hay ɗo ɗum ɓattike kono en anda si ɗum tawa en goy eɗen anndi kadi ɓe hornoɗen possiro wani suumaye tawali wey woɓɓe goo suumaye tawiɓe kono naafi hoɓugol ɓe hilni woɓɓe no waali kalabtane si ɓe yiltaka ɓe wata yiltade woɓɓe no ka kaso woɓɓe no jogii nawnaje yani e muɗum no ka suudu mongo e kono wawata horude ko tension ko diabète ko ulcère ko gastrite ko ɗum ɗo ko ɗum ɗa itan ko woni ƴoƴuɗo ko wakkiliɗo fewɗo kaweli heɓude ɗon o ɗaɓɓa o wakkilo moƴƴi o profita ɗon nelaɗo ñande go sallllahu alayhi wa alihi wa sallam o ƴawi ka ganguna o tippi teppere wotere o maaki amina o jippide teppere ɗimmere o maaki amina o tippi teppere tammerne o maaki amina o dari waɗi hutba ha o gayni ɓay o jippike omarinimo sahabaɓe go min nelaɗo min naniɗo yaway amina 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 ɓe nanali goɗɗo no du o awo wawadde ɗo o maaki eye ko jibril ari indinmi o wi perdi hayri suƴƴitama rukama e leydi mo suumaye ari tawdi ɗum e bakkatu accidimo e on bakkatu wiwo amina o inni minni amina laaɗo o jibril huɗi oɗo inni oɗo woni huɗaɗo o woni perduɗo o woni hayruɗo o woni fuu fala fuu o wayi o ƴettaɗo suƴƴita e leydi mugulaydi fofa ɗon tiinde nden fofa ɗon o wi amina minni amina o wi kadi o wi hayri perdi woni huɗaɗo mo wuuridi e yumma mum e ben mum o gon yanganaki ɓe ko Allah watta sabu hawnata aljanna wi amina minni amina o wi ko ɗum ɗo mi noon mi mana
shahidi on ɗo hadis ɓay waktu ɓe ngol lanndi haray ko wonde si tawi suuma e dawɗi goɗɗo e bakkat accidimo e on bakkat noon kadi haray o ko taafu o ko fowɗo o ko fuufana fuu o ɓurin fayda gurdan ɗan nafaali ma hewde idan wakkilo ɗen e préparo ɗen heɓlo ɗen fi jaɓɓagol ɗo lewru suumaye wota on tigi huɗu yo awa suumaye no yewti awa soodoye ñaameteeji woɓɓe ko jaɓɓota suumaye ko soodugol kala ko yii ko ñaamete ko ƴakkete ko yarete ko muytete ko ɗumanete stock ha hewtoya ka plafond suumaye haaja kay ɗum e wono e 18 heures ara e kon tigi ko ñamuno ko fof ara yon nanni yonkare woɓɓe ko ɗon e préparde woɓɓe kone préparde ko ndaɗogol film uji série ji enen oya série wanno ɗon wani on kadi ɓe addi ɓe programme mo kadi yimɓe publicama wonde onno kadi ɓe joinaymo kaka warno woodi makko ɗon de ko ɗon darino woɓɓe kadi ko ɗon e préparade ɓena ɗum mahen waɗe waktu haray ande gurnanɗan ko ha seeɗa haray on jarnama o wettanama e tori Allah subahana taala yo Allah tawno en dow lewru Allah arsuko en doole e tembe ko waawe waɗirde dewe ɗen ko jaɓanay kadi ko wonde wadde ko yaafo bakkatuji men ɗi ko yaafano e mawɓe men ɓe fewna e durriyaji men ɗi ɓe sukaaɓe wonɓe janggoɗo koye faykoɗo Allah waɗ barke makko e Allah waɗi koye hunji koye alqur'ana e sunna waɗa koye e fewjoɓe janngo waɗa ɓe karmakoɓe e lamɓe waɗa ɓe juutuɓe balɗe yaajuɓe arsike yo Allah moƴƴi e men e hawnarengal janna wa jazakumullah khairan wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi karim. Sallallahu alayhi wa sallam. Chers téléspectateurs de Télé 24, voilà notre conférence et notre éminent conférencier, Dr Mamadou Ribari, nous a parlé de comment accueillir le mois béni de Ramadan. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de les remercier par son paradis et nous aussi de mettre en pratique ses conseils. Allah subhanahu wa ta'ala dit A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum. Si les gens mettaient en application ce dont ils ont reçu comme conseil, ce serait un bien pour eux. Are musidɓe wonɓe darde Télé 24 are ko ɗo wonde ngattude ko bayana men on ni ko docteur Mamadou Ribari woni ko waɗani en nde yewtere ɗo e ngal duɗal ɗo innetengal la réussite. Ara en tori ko yo Allah yoɓirɓe aljanna on, enen kadi yo Allah newnan en gollitiren Allah daaluno si yimɓe ɓe gollitiri ko ɓe waajora kon